So hello guys, welcome back to Karbi Boy YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ। तो आज का वीडियो हम करबी ही बोलूँगा, क्योंकि हम भी लम्बे लम्बे में जाऊँगा, तो क्योंकि हमारा करबी का कल्चरल प्रोग्राम है ना, तो ज़्यादातर लोग करबी लोग ही देखेंगे ये वीडियो। तो आज हम भी करबी ही बोलूँगा, करबी लैंग्वेज ही। तो वीडियो शुरू से पहले मैं छोटा सा इंट्रो। तो मेरा नाम है ओमर टेरॉन और आप लोग देख रहे हैं करबी boy YouTube channel में। करबी boy YouTube channel पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और लाइक, कमेंट अच्छा लगा तो वीडियो को, और वीडियो दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप लोग देते हो और लाइक, कमेंट सब कुछ दे देते हो कि क्यों आप लोग शेयर नहीं किया करते, इसलिए मेरा वीडियो ज़्यादा वायरल नहीं हुआ अभी तक। 2 या 4 या 5 महीना हो गया, फिर भी ज़्यादा वायरल नहीं हुआ। लाइक, सो इसलिए प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। मैं करबी बोलना स्टार्ट करता हूँ। To kardom kadokave la Karbi Boy YouTube channel along kelang atum aphan sitame, nanglitum aphan sitame adap kardom lo. Lasi pini a-video abang ke neli ta nening arong pilom mane nekai along pen beta hini velang lason lammet amei dunlong aphrang bihek ko gen non the-o an kedunlong apor along chelonglo mane tebok helo dak Dongkamukam lo. Lasi pini kedunlong aphan nening arong pilo, lasi hadak le chetong nang koson ma ilitum la nanglitum nangdunvek non la Karbi lammet amei lake kedun kenangsot ilitum ove kimi atum sitame lam lun tomo lahai sita hadak si charlidunlongpo, che hadak si chethan chimum dimlo, lasi dun nang chelang charlidun nang la chuson kedamtang ason Supreme Hota Menduram lahai hadak si son si klangpo non si. Lasi pini abang e e-ong ta mai pupon lasi. La gari kejoi ako si dun. Oh, no! Latum along si ingke lasi meeting along latum along si dunpo ya la, ani hatumi malom e kecheng arni dunlongledetlo gari ave, lasi pini abang ke le-un chutpo ya lo, lasi nanglang pon, nanglang non, video skip ri non. De ho. Hadak le chetong thu nang, bye bye lo, ladak hem pen abang ke. So hello guys, welcome back to Karbi Boy YouTube channel में आप सभी लोग का स्वागत करता हूँ। तो आज भी हम भी lammet amei में जाने वाला है रे बाबा। तो आज अभी जा रहे हैं, ये देखो हमारे दोस्तों के साथ। तो अभी पेट्रोल पंप पे जाएंगे, तो पेट्रोल भरेंगे। तो चलो चलते हैं यहाँ से। वाओ। 100 रुपया वाला टैंक फुल। Non abang ke kelak jo la kejunpo. Ebeng an isang. Itum dambom ahut. Ebeng an gari henu dak lang yo. 2000 years later. बिना पैसा का पाउडर खा खा के सफेद हो गया हमारा। ये देखो। Yo, non abang ladak gari parking kan. Abang gari parking kan non ke non abang laso dak keng pen pu ya lo bon kedam nang abang lasi laso dak keng pen lo. Oi, koson lo? Karkum pen le dam na. Karkum pen ma? Oh, Karkum pen le dam nang te de. Ya sa cho. Ne kakung along pen so dam ni. Nang Rudi kopi pen lo nang Karkum ma, mate koson lo dam ya? Nangli pen ma. Ne ke kakung along si dam ko. Accha dak le dam se nang de ho. पहुंचने वाला है रे बाबा, ये देखो। अरे भाई, के ले लो, के ले लो। Ayo, le chelo, le lo, le lo, yo, min get, min get, yo. Ke le lo. Oi, nang le chelo. Nening arong, oh, ko yo, ko jang kem, ko jang kem. Ya, yo. Ha, ma, yo, nang le chelo. Oho, enter dong ko yo. Oh, ladak photo jo thani ho thumbnail ha. Oho. Yo, non abang gate arlo enter po yo. Yo, kelo lo. Oh, oi, dong ah. Oi, oi, a minute dobom lo. Lolong po yo, kelo lo, kelo lo, kelo lo. Kelo lapu pen lolong le ma yo. Oh, bhai. Chek pen lok lo bo lahai asemar ke yo. Oh, ba yo klong pen lo yo. Ba kelang meme yo. Oh, ning arong ong lo ba pilo ho. Pasi bene bene ong pe yo. Oh ho. Non ho ningje pu atum ba kesang adim pinang ma dak ke ho. Non hai stage along mane ahongjai along kedun nang ke ho, kopulo ningje pu atum ke ahongjai along si dampo yo. Kele lo, oh, ning arong ong. Dak ahongjai along an dak pale nang ho bo. Yo, ahongjai ta thet. Yo, arleng ke-ong ba. Ning chingsam jeng lo. गजब बेइज्जती है भाई, ऐसा मत बोलो। Dak bang min hon jare, arleng ke-ong. Ko-an nongne ajo bang, ko-an nongne langme ajo bang, nonve bang langlelo, lasi mo next ajo, last ajo si bangpo, ajo bang, ajo ansose me lang, kelangme, non bang last non. Mat ning oi meme ang alang ko-an nongne la Karbi lamlun kachinghon ajoine alang ko-an nongne akeng le heno dak sitame bang. Lasi nanglitum ta bang nangchetong non boya he. Chetong nangpo nang bang ke. Itum kenangsot lo kachetong non. Yo la. Lapu bang ke, hapu bang Karbi peri kenam adim lo ba ladak bang ke. Mir haihui. Mir haihui kejor adim lo ladak bang ke. Lasi nangpaklang po de ho. I request. Ladak bang ke kopi adim ne yo. Photo haihui lo ba. Kelang adim. Mate kelang enter neng. Lu longle ma korte? Lu longle ma? Lu long bo. Oh, jo la non bang ladak jo nanglang. Lahai bang ke. Bo lahai bang yo. Kopi pitong ne. Ba langmepikpik an yo ladak ta hala kedamtang Karbi Riso Nimso Along asonsi an so se along yo. Labang ke ingki ok lo yo. Labang ke ingki ok. Okay. Pipli lo yo, labang. Oh, lake muga pipli lo. Muga bang lo di lake. Muga. Halason ake-et bang lo bo lake. Oh, muga, lake. Clear bang lo di lake. Clear bang lo. Anpar ke labang itum kepangreng hedi. Kecho pipli. Lalo. Lake akelok abang lo bo. Oh, lalo, akelok. Itum lake hem pangreng reng hedi. Yo, lalo. Lason lo di. Yo, alangli si itum hanang khan lo. Anpar ke la hedi. Lake la itum he. Itum ke pangreng he. La hem le kechocho he. Sorry. Anpar ke anudeng hedi. Lake mulberry ahon pensi kebonai anudeng. Oh. Laso anudeng ke non arni keso along hedi. Arni keso along aphansi lake ka-use di. Arni keso along. Arni so lo aphan ke ingsam dokpo. Itum skin aphan hedi. Thang problem avelo. Skin thang thelo di. Thang thelo. Non son lang ke pro thang avelo. Thang ta avelo. Avelo di. Oh, laphan lo. Jo, lason anudeng jo la yo. Labang, laso anudeng chikup lo punya skin thang problem avelo tho labang. Arve han, arni keso aphan lo di lake. Non bang ke lahai ke hedi, apine Japan, China, lahai alongsi hedi, itum ka-use abisi he. Sita ladak ta non monit atum use bom. Mulong, Guwahati lahai along he di. Use bom. Ini ke Japan heihui along si an, lahai along ke, aphrang pen masi abang ke use tanglo he lake di, bang compulsory along ke use bom. Ini ke lahai necktie tong lahai abang, lahai ke lake hon ki hon. Muga he di. Muga pen kebanai necktie lo. Non muga pulo tangte amo he neli nangpaklang he di. Khula he. Khula laso, helo mati di. Anpar ke angki ke lahelo ke. Labang angki lo yo di. Labang angki lo. Necktie. Anke labang kopi abang bag lapuson yo bo. La, itum lang bong he di, nang flax he di. Flax cover lo he lake. Flax kethap pon aphan he di. Lake, tamane hala tasar. Tasar he. Tasar angki ahon pensi kebonai lake. Jo, lapu-an an kelang me kelang ason ason do, lasi nanglitum ta nangchetong non, nangchetong ra vang non, ladak ilitum Karbi lamlun ke achinghon aphan ajoine lasi nanglitum ta vang non nanglang non jo. An kelang me ason kedo lasi vang non nanglitum ta lasi jo lapu anke labang ke hon, hala ingki ahom pen hon abonai abang lo labang ya. Oh, hala philo puni pinong ne pen abonai abang lo lake ya. Longkam Terang, Bidor Sing Kro, alanglitum aphan neli Sikkim iklo. Non lammet kabose bom atum aphan. Ke non abang along pakrek le lamthu nang, ladak pen langtang lo, lasi apakrek adim le damthu nang de ho. Apakrek adim si dam non abang. Do ba ne nang lang pe ingne kere lo thera ung ni ke. क्या बात है, गांव में इज्जत है हमारी, समझ में नहीं आता क्या ड्रामा कर रखा है? Abang la ilitum lam kaningje lo, arje theklong list na. Lam ningje lo lasi. Lang nang de ho, Karbi lam ningje. Theklong le de. Sengpen lakha damlote Karbi lammet arta ta ningkan 85 anpleng tanglo. Lasi Karbi lammet aphurkim ta adir ding oholo. Halaso ahut pen nonpu anota lammet lamsong ning kedok atum lammet nang bose bomlo. Ning arong meme alam nono Karbi ove kimi angbong ta lammet kabose aphai bato bomlo. Ke lahai lam arju ru lahai ne lo lasi apakrek adim le damthu nang ke ho lasi damthu nang ladak. Karbi jonogosti pini ke Karbi lam ke ong de, ne ong de, ong de bang lam, Karbi lam thek de lo ladak. Pini ke Karbi lam long ningje lasi apakrek adim le damthu nang ke ho. অত্যন্ত So pini lasi pini video along selang mesen lo, pini like, comment, lapen share teneri, lapen subscribe bek non lasi pini video abang la-an si ingtonkoklo. La Karbi lamlun ta chinghon ajoine pen subscribe bek de ho, lapen share teneri nanglitum subscribe po, langpo, share si deti an viral re delo, lasi nangchinghon pen share tha, ke share abang teneri non. Bye bye. Lasi lang mesen te like kepi vangpo, langno dak like kepi vangpo, Karbi kachinghon ajoine ha, lasi like pi vangpo. Lasi pini video abang la-an ingtonkok, mo last ajo le chetong thu nang de ho.